Croeso i'r stadiwm, lle mae 2 dîm o bêl-droedwyr disglair yn dangos y Tekkers gorau mewn 5 gêm, efo help ein capdeiniaid cystadleuol i frwydro am y wobr fawr tlws Tekkers. Gnewch sŵn i'r cyflwynwyr Heledd, Lloyd a fi, Huw! Tîm oren, pwy sy'n mynd i ennill? Pa tîm sy'n ar Tekkers gorau? Wel, gawn ni weld rwan, achos mi fydd ein cystadleuwyr ni yn chwarae 5 gêm bêl-droed i gyd yn erbyn y cloc. A wedyn, mi fydd y tîm fydd yn ennill yn cael ei dwylo ar... Tlws Tekkers! Dyma pwy sy'n cystadlu heddiw. Ysgol Caerffili. Darcy sy'n gynta, a mae hi yn licio Tekkers Lionel Messi. Efan, goli'r tîm oren. Does na neb am sgorio ni erbyn o. Maxen sy'n nesa. Ydy rheolwr Caerdydd yn gwylio? Ac yn gwibio lawr yr asgell, mae Mali, hi, di Jude Bellingham Ysgol Caerffili. Reit, cwch groeso mawr i'r tîm oren! Ac maen nhw'n wynebu Ysgol Caerffili. Hia, 2 dîm o'r un ysgol. Lloyd dio, sy'n cefnogi Lerpwl a Lewis Diaz. Nesa, Dion, fan Manchester City sy'n falch o wisgo crysa yr un lliw. Jessie ydy hi, ac mae hi yn cadw trefn ar y boys ac yn sgorio gols. Ac yn ola, Jack. Dydy o bendant ddim eisiau colli yn erbyn y tîm oren. Croeso mawr i'r tîm glas! Reit, tîm oren, ydych chi'n barod? Iawn, digon teg. Tîm glas, ydych chi'n barod? Ond, pa 2 o'r 3 ohona ni bydd yn gapteiniaid heddiw? Ar waelod y sgorfwrdd capdeiniaid ar hyn o bryd, fi, Huw. Heledd enillodd wsos dwytha, a mae hi'n ysu am fwy. Ac mae gan Lloyd bwynt hefyd, ond pwy fydd yn dathlu tro yma? Reit, nawn ni ddechrau felly efo'r tîm oren. Pwy fydd i capten nhw? Dyma ni. Lloyd di capten y tîm oren. Pwy fydd capten y tîm glas? Dewch ni weld. Heledd neu Huw? Hapus? Tîm oren, da chi'n hapus efo Lloyd? Tîm glas, da chi'n hapus efo Heledd? Bych chi ddim erbyn diwedd y dydd, fi'n addo. Sgynnych chi Ydych chi'n gwrando arno fo? fighting talk i ni? Fi'n neud y siarad i gyd ar y maes. Amdana chdi, Hels. Da ni'n mynd i ennill! Mae hi'n nerfus, fi'n gweld, mae hi'n edrych siarad, mae hi'n nerfus. Ti'n edrych yn nerfus. Reit, dewch chi newid yn syth mewn i'r gêm gynta. Gêm 1, y goli. Y sgiliau ar brawf i'r tîma, saethu, pŵer a chywirdeb, a 5 pwynt am bob gol. Job y streicar mewn unrhyw gêm bêl-droed ydi sgorio goliau, a dyna'n union bydd y tîm glas yn gwneud yn fan hyn. Mae Gary'r goli yn barod, a Gary y goli fydd yn trio cadw'r peli rhag mynd mewn i'r gol, efo help llaw y tîm oren tu ôl y gol yn fan hyn. Reit, tîm glas, sut ydych chi'n teimlo? Barod! Reit, gawn ni ddechrau felly mewn 3, 2, 1... Arbediad gwych, Gary. A chi, tîm oren. Cer amdani. Mae hwn rhy hawdd. O, eich ddim.
Tekkers, Lloyd, am gic. 35 pêl. O! Cyfri dal i fynd, Dion. Dal i symud, Gary. Eto! Fi'n sgwrs i gyd. Oedd di Gary ddim yn symud. Dewch mlaen, tîm oren. Cicia pwerus at y gol. Ac ata i. Tekkers dawnus y tîm glas yn amlwg yn y gêm gynta. Ond Gary'n dal ati i arbed sawl pêl. Da iawn, Gaz. Wel, dechrau da iawn gan y tîm glas yma, ond Lloyd, sut mae'r tîm oren yn teimlo? Fi'n siarad i nhw yn barod, maen nhw'n hyderus. Ych chi'n barod? Reit, amdani ta. 3, 2, 1. Go, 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 go! Dechrau da yn y gol i'r tîm glas. Mae Dion a Jessy'n amddiffyn y gol yn dda. Nes i siarad braidd rhy gyflym o fanna. Oh, nice! Corneli, Corneli! Oh, fantastic! Dyma gol yna. Pêl yn y chops i fi. Dion Maxen. Mae'r gol i adar! Oh, go, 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 go! Mae o'n safio efo'i ddwylo, a mae'n safio efo'i ben. Gary, ti wych. Go, go! Dimlo ti! Wyth! Chwech! Tri! Y dechrau gorau i'r tîm glas yn erbyn y tîm oren. Arbediad ar ôl arbediad, ond y tîm yn taro nôl. A fi'n cael pêl yn fy wynaf. Diolch. Am ffordd dda i ddechrau. Yna lwyth o saves fan oedd golis y tîm oren a golis y tîm glas yn ardderchog. Ond, dewch i ni weld be ydy'r scores ar hyn o bryd. Na ni ddechrau efo sgôr y tîm oren. 55! Ond, ydy'r tîm glas wedi yn well neu'n waith. Dewch i ni weld beth i sgôr y tîm glas. 55! Union yn peth. Ar ôl y gêm gynta, mae'n gyfartal i'r tîma, efo 55 o bwyntiau. Mlaen i'r hanner gynta. Gêm 2, twll mewn 1. Y sgiliau trwma, driblo, transownd i chwaraewr arall. A 5 pwynt am bob pêl yn y twll. Reit, cwrs rhwystra sy'n wynebu'r tîma nesaf, a mae'r gêm yma ar gyfer 2 o bob tîm. Mae gennym ni rhwystra bach ar y llawr y fan hyn, wedyn rhwystra mawr fel y bobl yma fydd angen driblo i cwmpas nhw, a wedyn mi fyddwn nhw'n cyrraedd y rhwyd, a dyma'r unig ran o'r cwrs lle fyddwn nhw yn cael defnyddio i dwylo. O dan y rhwyd ac allan a gorffan rhwy'r bêl yn y twll yn fan hyn. Reit, dewch i ni weld pwy fydd yn cymryd rhan yn y gêm yma. Pwy sy'n hyderus? Pwy sy'n eisiau cymryd y her yma? Ni. Chi'ch doi? Ydyn. Pawb yn cytuno? Iawn. Tîm oren. Ar ôl 3 barod. 1, 2, 3. Tîm oren! Ce, pwy ydych chi eisiau ddewis i chwarae'r gêm yma? Dion a Jack. Dion a Jack? Dion a Jack. Ie? Dion a Jack, ydych chi'n hapus? Ie. Awe. Boys, chi'n barod? Ydyn. Chi'n teimlo'n hyderus? Ydyn. Reit te, Huw, ni'n barod? Reit, mae'ch 2 funud chi'n dechrau mewn 3, 2, 1. Ofa chi. Ia, da iawn, boys. Da iawn, boys. Dechrau da. Oes bryn. O, mae'n anodd. Swy bryn. Dyma ddod ddwylo chi o dan bryn. Diolch iddyn, echdilo. Y rhwyd ydy darn anodda'r cwrs, a mae'r cystadleuwyr yn cael cyffwrdd ar bêl efo'i dwylo, cofiwch. 5 pwynt i'r tîm oren. Da iawn, boys. Dechreuad da. Ni'n gyd yn oled, dwi'n oled. Ore!
Cwpl mwy. Pwtiwch Da, boys. Ag allan. A cicio i mewn. Cicio mewn i mewn. Mewn na hi mewn. Da iawn. A clod. 5 pwynt arall. Da iawn, boys. Munud i fynd. 1 munud. Ni gallu cael 4 fan hyn, boys. Ni gallu cael 4. Da iawn, boys. 2 gol arall. Driblo da. O dan fan hyn. Da iawn, boys. Di Lloyd ddim yn stopio siarad na di. Lloyd. Tri geiliad. Bryswch. Ugen eiliad. Bryswch ti moren. Ydyn nhw am gael un arall yn y twll? 3, 2, 1. Efan a Maxen efo Tekkers driblo slick o'r dechrau. Yn cadw'n erfau hyd at y chwiban ola. Cyfanswm y tîm oren, 15 pwynt. Da chi wedi gweld y tîm oren, nath nhw gael tair pêl, ydych chi'n mynd i gallu neud y well? Ni'n mynd i... Ie, ni'n mynd i cael 4. Os ti'n cael O leiaf 9. 4. Gyda nhw, so. O leiaf 4. Huw, ti'n clywed hynna? Wel, mae gennych chi 2 funud ar y cloc hefyd tîm glas, a mae'r amser yna yn dechrau. Mewn 3, 2, 1. Mae'n draed moch yn y stadiwm. Triwch o! Eich gyfnod chi ddanu. Mae'n heiddi gael bach o help o fanna. Oi, Lloyd, y cynnig yma na, Boys, da chi ar chwal. Da ni, reit. Rhaid chi gael o leia 1. 5 pwynt i'r tîm glas. Gwell drop, please. Gwell drop. Ar a 10 ydy si. Sam trefn yma. O, da! Sam ffair na chi o gefn. Ffair capten, dio. Ser ar y cloc. Heledd ti ddim helpu gyda hwnna, sti. 40 eiliad. Come on, Nogia. O leia. O leia un arall. Come on. O, na. 30 eiliad. Ydyn nhw am gael un arall? Hondi. Dwi'n yn siŵr, de. Pel arall. O'n nhw'n mynd â cymryd 10, 9, Steddwch nôl i wyddo uchafbwyntiau un o'r rowndiau gorau twll mewn un. O ddeifio i gochi'r bêl. Ond y tîm glas yn llwyddo i sgorio 10 o bwyntiau. Reit, tîm oren. Da chi'n hapus efo'ch perfformiad chi fanna? Ydy! Sut da chi'n teimlo tîm glas? Sut dath chi? Da chi'n prawd o'r ogia? Na. Na! Ond oeddech na beth yn edrych, doedd? Oedd. Dewch chi weld beth yw'r scores ar ôl y gêm yna tan. Awn ni ddechrau... Awn ni at y tîm glas gyntaf, dwi'n meddwl. Be di sgôr y tîm glas? 65! Hei, sgôr da iawn o fanna. Ond be di sgôr y tîm oren? Sgôr y tîm glas, 65 o bwyntiau, ond ar y blaen am rwan, y tîm oren efo 70 pwynt. Mae'n agos, dim ond 5 pwynt sy'n ar hyn o bryd. Ond dwi'n de, Lloyd, ti'n barod yn eich o waith? Falle. Ti'n barod Elen? Dwi'n barod i Lloyd byth yn ei gwaith. Wel, mae'r timau wan yn cael hoi fach. Felly, gêm i'r fans a'r capdeiniaid yn gêm hanner amser ni. Reit, mae'n amser am gwiz rwan. Fyddai'n gofyn cwestiynau
i'r tîm yma, a mi fydd atab bob un o'r cwestiynau yma yn rif. Os da chi'n cael yr atab yn gywir, gwch chi 5 pwynt. Wedyn, mi fydd rhaid i'r capteiniaid daro yr rhif yna ar y lein ddillad. Os da chi'n taro y rhif cywir, da chi'n cael dwbl y pwyntiau. Oce. Reit, tîm oren, da chi'n barod? Tîm glas, da chi'n barod? Reit, a ni ddechrau felly efo'r tîm glas. Ych cwestiwn gyntaf chi, be ydy rhif crys Virgil van Dijk am ddiffynwr Lerpwl? Gwyddwch os da chi'n meddwl 4 neu 8, iawn? 4? A pwy sy'n meddwl 8? Neb. Da chi'n gywir, 4 ydy'r atab. Bob lwc, Heledd. Elaine! Da ni'n cael yna. Ie, VAR yn barnu bod y bêl just wedi cyffwrdd llawas y crys. Reit, y tîm oren. I sawl clwb proffesiynol mae Gareth Bale wedi chwarae. 4 neu 5. Pwy sy'n meddwl 4? A pwy sy'n meddwl 5? O'n nhw'n meddwl 4. A maen nhw'n gywir, Lloyd. Reit. Mam di fedro. Faint o eilyddion mae pob tîm yn cael defnyddio mewn gêm uwch gyngrair Lloegr? 4 neu 5. Pwy sy'n meddwl 4? So faint 1. Pwy sy'n meddwl 5? Da chi'n meddwl 5? Da chi'n gywir! Na. Reit, y tîm oren. Be ydy rhif crys Harry Wilson i Fulham? 8 neu 10? Pwy sy'n meddwl 8? Pwy sy'n meddwl 10? Da chi'n anghywir? Be ydy cyfanswm cythrena yn enw Juventus? 8 neu 10? Pwy sy'n meddwl 8? Pwy sy'n meddwl 10? 8 di'r atab cywir! Reit, be oedd oed Ethan Ampadu yn chwarae i gêm gynta i Exeter? 15 neu 20? Pwy sy'n meddwl 15? 15. Pwy sy'n meddwl 20? Da chi'n anghywir! Da chi'n anghywir! 15 tola. I'r eiliad agosa, be ydy y gôl gyflyma yn uwch gyngrair Lloegr? 8 eiliad neu 15 eiliad? Pwy sy'n meddwl 8? Pwy sy'n meddwl 15? Ie? Da chi'n anghywir! 8 di'r atab cywir! Reit, be ydy y nifer mwyaf o gardiau coch mewn un gêm cwpan y byd? 4 neu 5? Reit, pwy sy'n meddwl 4? A pwy sy'n meddwl 5? 4 oedd yr atab, dwi'n meddwl. A da chi'n iawn! Reit, Lloyd. Mae hwnna'n shot really anodd. Hen bryd. Y capteiniaid yn cael tro yn dangos i sgiliau da a gwael. Ond ai Heledd neu Lloyd fydd yn dathlu'r scores newydd? Cwiz agos, ond be ydy'r scores yn gyffredinol? Yeah. Nawn ni ddechrau efo'r tîm glas. Ych sgôr chi ar hyn o bryd ydy... 85! A'r tîm oren, ych sgôr chi ar hyn o bryd ydy... 85! Wel, mae'r sgôr yn gyfartal ar hyn o bryd. Dewch i ni weld os ni fatha newid yn y gêm nesaf. Mae'r gêm nesaf ar gyfer y goalies. Yr ail hanner a'r gêm cydbwyso, lle mae angen dwylo cryf a chydbwysedd cadarn. 5 pwynt am bob pêl mae'r goalies yn dal. Mi fydd y goalies yn sefyll ar y platfform sigledig yma yn y gêm nesaf, a mae rhaid iddyn nhw drio cadw cydbwysedd a peidio disgyn oddi ar y platfform. Achos mi fydd y tîm arall yn saethu peli tuag at y goalies o'r peiriant bôl launcher yma yn fan hyn. Ond pwy fydd yn cymryd rhan yn y gêm yma? Evan sy'n cystadlu o'r tîm oren a bydd o'n herio Jack o'r tîm glas. Reit, Evan, chdi ydi goli y tîm oren, ti'n gwisgo dy fenig yn barod. Ti'n barod i fynd? Ydyn.
Reit, mewn 3, 2, 1. Poblwch Evan! Ydyn. Da iawn. O, da ni'n cael hwnna. Mae rhaid cadw cydbwysedd ar y platfform neu i'r sefs ddim yn cyfri. Ond bwch Evan! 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 O, Mae'n peli cyflymu. Da iawn. Dwyl o cryf Evan, dal i fynd! Gwell na wen hynny si, a da ni fod efo'i gilydd. Mae cyflymder y peli'n cyflymu wrth i'r gêm yn dyn ni blaen. Felly, mae'n mynd yn fwy anodd i'r golis. Hyd i shit o! O! Dim cael ar ôl! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dyma uchaf bwyntiau Evan yn erbyn y peiriant ball launcher. Dechrau da iawn gan Evan o fanna yn dal eitha dipyn o beli, ond Jack, wyt ti'n mynd i wneud yn well? Ydw, dwi'n mynd i way well. Oho! Gawn ni weld ta. Mae'r amser yn dechrau mewn 3, 2, 1. Good catch, Lloyd. Ydy Jack yn gallu gwneud yn well a sgorio pwyntiau pwysig i'r tîm glas? Gyd bwysau da iawn o'n Jack. Mae rhaid i chdi gadw tu ôl i'r llinell wen, Jack. A lwcus then. Cyflymwch yn peiriant! Jack, mae'n cyflwyno dweud. O, mae Pelin Pendan. O, da iawn dweud. Gen i ddod ar ôl. O, hwnna'n gyflym. Mae'r pelin 7 o'r peiriant da'n gyflym. 3, 2, 1. Cyfle arall wan i weld arbedion gorau Jack, ac ambell un nath o golli. Wel am gêm a hanner, gnewch lot o sŵn i'r golis, Evan a Jack! Ond, be ydy'r sgôr, Zwan? Mae'n i ddechrau efo'r tîm oren. Be di sgôr y tîm oren? 185! Sgôr y tîm glas ydy? Tîm glas Caerffili ar y blaen, efo 225 pwynt. Sgôr y tîm oren ydy 185. Mae'n agos, ond ydych chi'n gwybod be? Dim ots beth yw'r sgôr, achos mae bob dim yn mynd i newid ar y wal goch. Yn y rownd ola, cicia o'r smotin i drio taro'r brigs o'r wal goch. Dim ond drwy'n neud hynna, gall y tîma ennill pwyntiau gwerthfawr. Ond rhaid trio osgoi colli pwyntiau wrth daro'r brigs efo'r pwyntiau meinws sy'n cuddio yn y wal hefyd. Wel, mi fedrith bob dim newid yn y gêm ola yma ac unrhyw un o'r tîma yn gallu cipio'r clws. 90 eiliad sy'n sefyll rhwng yn tîma ni a buddigoliaeth. Yn y wal o fan hyn de, mae gennym ni lwyth o frics, does? Mae pob bricsan werth pwyntiau. Di'r tîma ddim yn cael gweld be ydy gwerth y brics, ond mae rhaid nhw daro'r brics allan o'r wal i'r pwyntiau yma gyfri. Wedyn ar y diwedd, gawn ni weld be ydy gwerth y brics a be ydy sgôr terfynol y tîma. Y tîm oren sy'n mynd gyntaf, felly Lloyd, sut ydych chi'n teimlo? Ni'n really hyderus. Fi'n meddwl ni'n barod. Ydyn ni'n barod? Reit, 90 eiliad ar y cloc yn dechrau mewn 3, 2, 1. Ww, dechrau da. 5 pwynt i Evan ar tîm oren, a mwy o bwyntiau, 25 tro ma. Lot o bwar, Lloyd. Tîm eisiau colli, wyt ti? Gwna, nhw'n gwneud dwi'n marcio, gwna.
Na! Da chi'n misio'r fricsan yna? Yn lwcus, mate, yn lwcus. Come on, I'm gonna go back, I'm gonna go back. Mae eisiau cael frics i gyd allan o'r wal. Os na amser am fwy? Oes! Da iawn chi. Dydy'r wal goch ddim yn hawdd, fel mae Lloyd a'r tîm oren wedi profi. 4 bricsan ddath allan, ond ydy'r pwyntiau'n digon i guro'r tîm glas. Wel, nath y tîm oren daro dipyn o'r brics allan o'r wal y fanna, ond be fydd y sgôr gan i weld nes mlaen, achos wwan, mae'n amser i'r tîm glas gael tro. Sdych chi'n teimlo, Heledd? Jessie, mae gennym ni dacdeg yn does? Be ydi o? Ni eisiau dechrau gwaelod a wedyn gweithio lan. Dechrau'r gwylod, gweithio'n ffordd i fyny. Ei, tactics da fanna. Gwch chi ddechrau? Mewn 3, 2, 1... Poblwg, tîm glas! Arw, chi'n dechrau'n isel. Hei, mae'r tactics ac yn o'r ffenast yn barod. Tîm bricsan eto. Ti'n isio honna, Hels. Mae dal yn y wal ar hyn o bryd i chi. Ysdym angen poeni. Da iawn, Dion. Ond newyddion drwg. Mae'n werth meinws 25. Haha, we, Jack. Cic arbennig. Dau bricsan ydyn hyn. Digen i ddod. Di hwnna ddim yn cyfri ar hyn o bryd yn top na. Mae rhaid i ni fod allan o'r wal. Da chi'n mynd cael pwyntiau amdano'r trawst. Ond gewch chi bwyntiau am hwnna. Nath y wal sefyll yn gadarn dan gicia heledd ar tîm glas. Ond ar ôl trio a thrio, daeth y pwyntiau. Ydyn nhw wedi gwneud digon i gipio'r tlws gan y tîm arall? Wel, dwi'n meddwl bod ni'n saff i ddeud mae'r wal goch oedd yr enillydd y fanna. Doedd y sgôrs ddim yn uchel iawn yn y gêm ola na, ond mae'r sgôr terfynol rhwng y ddau dîm yn agos. Pwy fydd yn cael tlws Tekkers? Dewch i ni weld be di sgôr terfynol y tîm oren i ddechrau. Be di'ch sgôr terfynol chi? 240! Felly, mae yna 15 pwynt yn ddi. Be di sgôr terfynol? Y tîm glas. 275! Y tîm glas yn ennill! Y sgôr terfynol, tîm glas Caerffili, 275, tîm oren Caerffili, 240. Llongyfarchiadau mawr iawn, unwaith eto i'r tîm glas! Ac wrth gwrs, da iawn i'r tîm oren hefyd. Da iawn chi, tîm oren. Da iawn chi. Heledd ydy'r ceffil blaen o'r capteiniaid, achos mae hi wedi ennill 2 gêm. Mae gan Lloyd 1 pwynt, a dwi ar ei hôl nhw, achos dwi heb ennill o gwbl eto. Cofiwch, mae yna mwy o Tekkers ar S4C Click a BBC iPlayer. Ia, ond mi fydda'n unol yn y stadiwm yma yr wythnos nesa ar gyfer mwy o Tekkers a 2 dîm arall fydd yn gobeithio codi y tlws arbennig na. Tan hynny! Ta-da!